nkhondo pakati pa Israel komanso Iran nkhondo itha kuyambiranso. Why? Chifukwa pali zinthu zingapo. Choyambirira tiyeni tione zinthu ziwiri. One, tikudziwa kale kuti kunali mkomano ndithu wa UN and kunali zokambirana zingapo. China chimene chinakambira kumene konchona kuti pali bungwe lija la IAEA, International Atomic Energy Agency, bungwe limene ndithu limayang'anira za mphamvu za atomic, kapena chilichonse chokhuzana za mabomba, zimachani zonse za nuclear. Bungwe limene ndithu limayang'anira, amatumiza nthumwi yawo imabwera ku dziko la kwanu kuyang'anayang'ana kuti mwina wake simukupanga zida zopsa kapena bla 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 bla. Therefore tikudziwa kale kuti poyambirira paja atapita ku Irani, Irani inawadziwa kuti ndi akumatenganso ma information ena zisisi zina ndi kumatumiza ku dziko la Israel, ndi anawaletsa kupita madera ena ndi ena kumene amapanga za nuclear. Ndi tsopano Irani inazavomera kuti okay, it's fine, mutha kubwera mumazapanga inspect. Komano tsopano anapereka one condition. Condition yake ndinena kuti mutha kubwera mumazapanga inspect, kumazaona kuti tupanga chani zonse zamabomba, koma choyambirira chino kuti muchose ma sanctions. Maiko aku Europe anapereka ma sanctions ku dziko la Iran, komanso kuphatikizaponso USA inaperekaso ma sanctions ku dziko la Iran. Ma sanctions ndikuti ndi zibalo zimene zimaletsa dziko kupanga zina ndi zina, kukhala ndi ufulu opanga ma business a international ndi maiko ena ndi ena. Ndika muli ndi mafuta ka ndi chani zimaletsa kuti mugulitsidwe, amene angakuguleni ndokhaonso amene ali akatakweso oti anapandukiranso, like you were in the same WhatsApp group, meaning kuti tingozangatira achina Russia anthu okula mtima okhaokha, achina Russia, China ndi amene amatha kugula kuchoka from Iran, Venezuela, you know, something like that. Nde sizokhazo komanso zinaso even zokhuza ndi ma bank transaction zimene munthu akwanisa kupeza forex forex mosavuta kutumiza ndalama kaya kuti pabali zambiri zimene ndithu dziko limene li under sanctions limapanga face mavuto angapo ndithu amene amakumana nawo. One day mukadzapita dziko limene li under sanctions muzatha kupanga feel, muzapanga smell kuti kodi izi sindingapanga. Okay, chabwino, imene ndithu tiyika apa. Nde bungwe limene lili limanena kuti ife okay, it's fine, matuza titha kumabwera kumadzaona, komano with that condition ya ma sanctions, kuti achose ma sanctions yo ndikuti apopo zipezera kuona kuti amaopa kuti Iran ija itha kupeza zindalama zochuluka kwambiri, itha kulemeranso kwambiri. Why? Chifukwa chonena kuti iwaja ali ndi ma natural resources. Ma natural resources awo ndi okhazikika, ndi oti palibenso wina amene amagwira. Timvana pamene palibenso wina amene amagwira, ndi okhawo amene amapanga control. Palibe zoti kubwera ma Americans kakundani kandani chenchani iwo ndithu zawo ndithu mafuta chilichonse, and palibe amene amayerekeza kupita kukaseweramu. Nde that means mafuta aja akapana tani kuti ayambe kugulitsa tsopano nationwide, kuti ayambe kuwagulitsa kuna kulikonse, ndikuti ndithu atha kulemera kwambiri. Nde maiko aku Europe, US amaopa kuti awawa tikapasa mpata umene uwu ndikuti sigwira, komanso ndalama zakezo atha kupanga tsopano build adzamanga tsopano zima nuclear zimene timaletsa kuti asapange zicha. Ndi nkhani ndimeneyo ndi apatsa condition imene kuti akulu ngati mufuna zoti ife muzikwanitsa kubwera kudzapanga check, kupanga inspect bungwe limeneli, organization imene ya IAEA, ndikuti mukuyena maiko achotse ma sanctions, achotse zibalo zimene adatiyikira, which is tough conditions. It's a tough kwambiri, it's not tough, komano it's tough again kumbali ina. Chifukwa kuti kumbali ina ndino kuti awana azoba kuti Irani tikaipanga chonchi ayi pano pa imapanga survive, right? It's been
under, it's been over 40 years. Ma sanctions amene wanabwera akuluakulu over 40 years. Over to kupitirira zaka 40 anthu ali under sanctions. Koma still dziko lawo zidani zimene zija, economy yawo chilichonse pamwamba. Koma still anthu ali under chani, under sanctions, ali pa zibalo. Nde funso ndikumati nangati zibalo zatachotse atha kutani pene pakhala nkani. Chabwino nde issue yambi yandimeneyo. Issue ya number 2 ndionena kuti Netanyahu wauza France, president wa France Emmanuel Macron kuti akulu mission yathu imene tinapitala ku Iran icha kuti tikaphwasule nuclear program sinateke zero. Chifukwa anthu amene ajawo zimene apanga zake nzina kuti anakwanitsanso kuzitolera zonse zija, komanso even uranium uja timanena uja adakalipo. And like ife pazimene tinapanga zija palibe chimene tinasokoneza. Palibe chimene tinasokoneza. Remember kuti maripoti amaonesa sokoneza kuti Iran inadziwa kale zoti US ikabomba pasi paja pasi pa nthaka paja pamene pamapangira ma program ose aja inadziwa kale zimene zozo de inachotsa maripoti na matero. Koma still Netanyahu wananetsa kwena zoti akulu mission imene jayo completely it's failed mission, tinalephera. And palibe chimene tapanga uno kuchako. Iran ndiyo kwanisa kuti ikhoza kutani itha kumangaso nuclear weapon. Nde zinthu zonena kuti you know what it means? Tsando zikuona kuti operation imene apanga like afunaso kuti apangeso zimene adapanga kubuya ngataki Iran ndikuti atha kupangaso kachikena chifukwa akuona zoti mission yawo sinateke. That means it's the same thing zimene zachika kukata ngati sana kwanise kupha anthu a Hamas aja ndikuti still ndikuti mission yawo azifuna kuti ipitilirebe. Nde nkhani ndi imeneyo anytime itha kubukaso ndithu kachikena nkhondo icha pakati pa Israel ndi Iran chifukwa zimene wayamba apadzi wayamba zenizene kuti akulu awawa ali chonchi. Nde by the way panopa tinakale kuno kuti timanena mabweza kuti panopa dziko sili kumayendera malamulo chabwino malamulo anakhazikitsidwa. Komano ndiuzene kuona kuti dziko lanji limene likumayendera malamulo. Panopa mphamvu ndi zimene zikumayendetsa dziko, be it individual, be it kuti khale dziko la dziko ngati dziko limodzi kapena dziko lonse. Ndi mphamvu zokha zimene zikumayendetsa dziko osati malamulo. Anthu malamulo samagwiritsa ntchito. Malamulo amene amauzidwa amene amauzidwa kuti azitsatira malamulo ndi anthu osauka. Anthu osauka ndi atsatira malamulo ABCD. Koma anthu olemera samatsata malamulo. That's it. 1 2 anthu amphamvu amene ali mipando samatsata malamulo. Tell me kuti ina Trump ina ndani amatsata malamulo anje. Therefore dziko linasintha anthu they no longer using ma rules amene analembedwa papepala, malamulo amene analembedwa papepala, anthu akumagwiritsa ntchito tsopano mphamvu. So zikhala mphamvu zokhuza za power ya ngati udindo 1 kapena mphamvu zenizeni zakuthupi. Mphamvu zakuthupi sometimes simone mabausa ena amathongopanga zinthu zoti basi foti boni mabausa, right? 2 mobeza kuti sometimes mobeza maiko amene ali ndi nuclear basi ndio amakhala zoti iwo ndi amene akudumpha pa ground. Israel kudumpha kosekuko chifukwa kudzozota ife tili ndi nuclear ndi kudumpha.
anthu ena amene ali untouchable, amene sakumagwiridwa, amene akumaopedwawa just because ndi yani ndi nyuklia. Anthu ena amene akumatumbonya na Trump nenda onse chifukwa just because ndi yani ndi nyuklia. Deno amene alibewo akumapanga force kuti muzigwisa ntchito malamulo. Muzigwisa ntchito malamulo. Tiye tipite tsopano ku Burkina Faso. Burkina Faso after tinanena kale kuti pali maiko atatu amene anakhala pasi kupanga passport imodzi ndi kugwirizana kuti chitetezo, right? Nkhani tinayipanga cover tinayikamba kale. Iwo aja passport ija kumaiko azungu akwakana nayo kuti yayi simungarani simungabwere nayo kuno. Iwe zimenezo zonse kugwirizana nazo mukhale individual. Paja policy yawo ndi divide and rule. Atsamunda amafuna kuti anthu awagawikanitse kanako awalamulire. Ndi apo zinakhala ngati maiko atatu agwirizana ndi kuti iwo kwambiri zikuwavuta kwambiri kuti awalamulire anthu aja. Nde response, reaction kapena kuti zotsatira zake zimene achita a Burkina Faso ndi zotani. Burkina Faso nayonso yabweza moto. Yanena kuti no, it's fine. Maiko onse ku Africa amene kayoli kuti kumazilongo aziwe ndiwe mfirika. Utha kupita ku Burkina Faso popanda zama visa. Right? Like ndalama njenja iwe uthongopanga apply online kuti angokudziwa zoti kuchokera kuti yanchani basi. Koma usati mene ubangira ngati upanga apply visa. Fa visa tomalipira visa. Right? Umalipira visa amakupasa 30 days only. Especially makapita maiko ena ndiye nawo. Ndefunso ndikumate pamene papa zikhale banje. Iwo akuona kuti ma Africans it's fine kuzopita ku Burkina Faso popanda za visa kungopanga apply online kuti angokudziwa koma sotu zilipira kuti ngati mwa visa ngopanga apply. Ndino wakulawa kuti data yako ndofanda bwere ku Burkina Faso then angopanga accept basi nkhani yatha. So koma maiko onse akunja azungu awo akamalowa mu Burkina Faso akuti iwo ndamene azipanga apply visa. Iwo ndamene azipanga apply visa. So yeah, actually it's a fair game. The fair game bwino chifukwa like how come kona zoti inuyo azikukaniza nopita kwina koma ayo kumeneko kamangolowa amene akufunira ati ama investors machani basi kungolowa basi popanda as long as ndazungu basi malamulo amakhala kuti alibe as long as ndazungu, right? Yeah, zimene zimachitika lo maiko enawa obviously sometimes wa traffic akuyimika hey umathamangisa gani moro kwambiri. No, komano apakadusa nzungu like kena kwangu panga hi how are you bas good you are speeding ne please drive nicely bas zimakhaza trabaribo paya bacha. Personally I encountered it personally ndakumana zimene zuzu kuyimikidwa for tawe yaitali kwambiri kwamene zungu kungobwera basi. So that was South Africa zaka zingapo. Nde yeah zimachitika chifoti uyu ndi nzungu uyu ndi wakuda. So tekamazonena basa tokhan zifake zinthu zimata zimavuta. Yeah, nde nkhani ndimeneyo. Yeah, sure guys, thank you so much. Timu yadelo kwambiri ama ndi tuma update ngapo lawen cameras.